Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷō in. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷō. Jidiñ itaal iṃan itaal etto iwatto jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Makabwij lañlañ in ñe im Nankoro, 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 Nankoro jotwōj. Nankoro, Nankoro jotakḷọk. Abuñuto anema karra tabba taitōḷ e jijet likiej. A inene jeplik tōwaj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutiej in im kato jera nene koṃḷak rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke en ṇe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin tana aṃḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek, jenoen jikajekjek in kijeḷā etmur. Iọkwe koṃwōj aolep ro ipeḷaakin Ṃajeḷ in, eñin ebar moottok program in an Alele ioon mejatoto ñan an bōkwōj ñan koṃ ennaan, meḷeḷe, im ṃakūtkūt ko ilo Alele eo. Im ñan ad bwilik program in jenaaj ṃōk aluje kumi in kōjañjañ in jān aelōñ in Jabōt. Jenaaj itok kiiō ñan ad aluje jet iaan side ko me raar kōṃṃan ilo aelōñ in Wōjjā. Wōjjā ej juon iaan aelōñ ko ilo Ṃajeḷ im ej pād ilo Ratak eṇ. Ej pād itueañ in Ṃaḷoeḷap Atoll. Ewōr tarrin 72 āne ko rej ejaake Wōjjā Atoll. Juon iaan āne kein ej Wōjjā Wōjjā. Ijo im ri Japan ro raar jokwe im kalōke. Ālikin wōt an kar kien eo an Jemene diwōjḷọk jān aelōñ kein, kien eo an Japan ear deḷọñe tok im kiene aelōñ kein. Innām ilo iiō eo 1940, ri Japan ro raar jino kalōk im kōpooj Wōjjā ñan juon jikin tariṇae ilo pata eo an laḷ in kein karuo. Elōñ men ko raar kajutaki ioon Wōjjā. Rekar kakōl ṃōn jokwe ko ñan ri tariṇae ro, ṃōn jarom, ruo jikin kelọk im jok an baḷuun. Jikin bu ak pakke ko reḷḷap im worwore peḷaakin Wōjjā kōn dekā im jimeeṇ. Rainin eobrak maḷan Wōjjā kōn kar kein tariṇae ko an ri Japan ro. Aorōk ko an men kein ej kōn aer kwaḷọk im katakin kōj im epepen ko tokālik kōn history eo ad ilo aelōñ kein. Ilo ṃool, jet kein men edik ak armej in Ṃajeḷ ḷōmṇak kaki, ak jen keememej bwe men kein rej jet men ko rej katakin kōj kōn history eo ad im wāween kar mour an ri Ṃajeḷ ro ilo tōre eo kien eo an Japan ear lale kōj ilo aelōñ kein. Wōjjā Atoll Local Government im opiij eo an Historic Preservation ilo Ministry eo an Interior im Social Welfare raar kile ke ekkar im aorōk bwe ren kōjparoki men kein ri Japan ro raar kalōki ñan kar tariṇae eo an laḷ in kein karuo. Bwe rej ṃōttan history eo an laḷ in ad im renaaj barāinwōt men in kaaltok tourist ro ak armej ro jān ijoko ilikin Ṃajeḷ in ñan aer aluji im katak kōn history eo ad. Kōn men in, ilo May 15 raan in iiō in ilo 1996, Wōjjā Atoll Local Government im RMIHPO raar kōṃṃane juon koṇ ippān doon ñan jino karreoiki 40 iaan historic site ko im jikin pakke ko jān ilubwiljin 239 historic site ko im eṃōj an kar project eo im ṇa etan The Archaeology of World War II in the Marshall Islands kaalikkar ilo aelōñ in Wōjjā. Ewōr 10 likao ro raar jerbal ilo project in. Raar karreoiki meḷan ko 40 im historic site kein rej pād ie im barāinwōt orori peḷaak ko kōn aḷaḷ ko im raar kōṃṃani jān wōjke ko jān meḷan eo ilo Wōjjā. Jerbal in ekar dedeḷọk ilo 15 raan in September eo. Ekkar ñan koṇ eo, local government eo an Wōjjā Atoll enaaj wōnṃaanḷọk im karreoiki peḷaakin historic site kein im kōjparoki men kein bwe armej ren jab kọkkuri ak bōki jān ijekein raar kajutaki ṇa ie. Ekkar ñan Historic Preservation Act 1992, ejjeḷọk juon historic artifact ak war relic en eṃṃakūt jān ijo ej pād ie, eḷaññe ejjeḷọk mālim jān Historic Preservation Office eo ilo Mājro. Kein jerbal ko im men ko kōbwebwe iien project in raar itok jān jipañ eo an National Park Services, Department of Interior, Washington DC, Opiij eo an Mayor im Local Government eo an Wōjjā Atoll, Historic Preservation Office eo ilo Ministry eo an Interior im Social Welfare, im Alele Museum eo. Eñṇe site ko ilo aelōñ in Wōjjā, a jenaaj itok kiiō ṃōk ñan ad aluje juon iaan team in ukōt kein jān Naṃdik. Ilo pija in inaaj bajjek meḷeḷe. Koṃ in Ukraine jān aelōñ in Naṃdik me jej ṇa etan Naṃdik Jaun Ṃadṃad. Ak jenaaj itok kiiō ñan aluje juon iaan pija ko im raar kōṃṃan jān collection an Joken Tepro. Kōn typhoon eo ear waḷọk ilo Jālwōj. Im ekanooj in kabūroṃōj wāween eo ear waḷọk kōnke elōñ wāween jorrāān ko armej ear iooni. Jet jorrāān raar waḷọk ikijjien an jepḷaak tiin ilōñ imejatoto im kabwili elōñ armej im raar jorrāān im ṃwijṃwij kōn tiin im bar elōñ jet kain aḷaḷ ko rej jekdekdek im kọkkure elōñ armej im raar jorrāān im jorrāān im ekanooj lōñ armej raar kanooj kinijnij kōn kinij ko reḷḷap. Im ālikin tata eo, ālikin jet raan ekar kanooj ḷap ñūta ear waḷọk. Im armej ear jorrāān kōn kwōle, ejjab kōn jorrāān eo ilo tata eo wōt. Im kōto im men ko wāweerḷọk wōt, ak rebar ḷapḷọk aer jorrāān kōn ṃōñā ko ejjeḷọk iien aer kappok kijeer kōnke eṃōj an ḷañ eo bōk aolepen eṃṃan eo ioon Jālwōj im raar pād ilo juon baj ñūta eo ekadik eddo im ḷap. Joñan armej ear itoktak jān jikin ñan jikin im okjān ḷañe elōñ armej im bōk men ko kijeer. Aetō ri liklaḷ raar itok iliklaḷtok kōn ukwa ko aer im pukot wāween aer mour kōn aer okjān ḷañe ro jet im bōk ṃōñā ko kijeer. Joñan jorrāān in eḷap ear waḷọk, eñin ij kōnnaan kake im jemeḷeḷe kake kiiō ak Eñin ej pija eo an jān juon iaan collection ko an Joken Tepro, ak jenaaj kiiō itok im lale aluje juon iaan ukure ko im ear kōṃṃan jān ajri in Ṃajeḷ ro ilo Costa Mesa. Yeah, applause, ladies and gentlemen, applause. Jeṃḷọkin program eo jān ajri ro ilo Costa Mesa. Ak kiiō jej itok kiiō ñan jeṃḷọkin program in. Im ij kaṃṃoolol koṃ, koṃ ar kijenmej jān jinoin program in ñan kiiō jeṃḷọk. Jemeḷọkḷọk in bar kobatok ta ijin laḷ, eḷaññe enaaj eṃṃan ad wōj pād im mour. Im kanooj eṃṃool.